Aki a lanta ku meta pa nos representá komersiantenan lokal, laga nos bisa boneriano, ku ta hasi nan negoshi riba Boneiru. Mi a tuma inisiativa pa tuma e presidensia di e asosiashon aki, debí ku mi mes ta un komersiante na Boneiru, mi ta bini di un famia komersial i aparte di esei mi a nota ku segun ku tempu ta bayendo, anto mi no ta haña ku nos ta sufisientemente representá komo negoshantenan boneriano. Asina ta ku huntu ku algun personanan, tambe negoshadónan òf komersiantenan, laga nos bisa asina, boneriano, nos a uni nos mes den e asosiashon aki i nos ta bini, zeg maar, di un fundeshi hopi grandi òf laga nos bisa hopi fuerte pará den komersio boneriano, pasobra nos ta e siguiente generashon ku a tuma over e batuta for di nos grandinan ku tabata ta antes hasiendo e empresanan ku nos ta representá. I pues nos ta haña ku nos tin mag di tei i ku nos mester tei zelfs pa nos representá nos boneriano den partinan di negoshinan tambe, no? Sí. I e asosiashon nobo aki, di kuantu miembro awor aki e ta konsistí di dje? Awor aki nos tin un asosiashon ku a lanta ku tin un aproksimadamente di 40 miembro aspirante i nos tin un bestuur ku ta konsistí di shete persona i e dagelijks bestuur ta konsistí di tres persona.